Bethel BYF YouTube site a na en kha tengteng na vek un chibai kon buk ahi. Tuni'n counselling poimohna toh kisai saulou chik petmah in genkhawm zual leng uthuai i sa. Counselling i chih chiangin theihkhelh theih pi ahi a. Huaiziakin theihkhelhna khenkhat om ziak mah in mi tamtakin haksatna neih chiang bangin counselling zuat ding khawng nithuai sa mawk bang om thei ahihmanin, theisiamna nei thei leng uthuai sak manin saulou chik houlim leng chi hi. Hichi'n ka hon pan ding a, buaina i chih hi mihing tengteng in i tuah ahi a, haksatna neilou mihing i om kei a. Laisiangthou in Job bung 5 chang 7na bang i et leh, mei-ek a tunglam a a len tou mah bangin mihingte buaina nei vek i hi, ana chi mawk a. Huaiziakin buaina neilou mihing tuh mihing ahi kei ding chihna toh leng kibang ahi a. Huaiziakin buaina neilou i om kei a, mihing teng i kibatna khat gen di chi leng huai tuh buaina ahi. Huaiziakin buaina neilou i om kei a, huai buaina tungtawn a, ahihkeileh huai buaina bangchibang a i face a, bangchibang a maituah hiam chih pen poimoh mahmah mai a. Huai maituah khit chiang a buai semsem pawl om a, ahihkeileh huai buaina ziak mah hat zaw sem leh sang zaw sem tum pawl leng om a. Huaiziakin hiai buaina i chih hi melma lauhuai pi ana hi kei a, hinna tuahkhak thil khat na na hi zaw ahi. Huaiziakin huai i et dan poimoh i sa mahmah. Hichi'n hon gen lai leng, buaina i chih i tuah dan a chi tuamtuam a, i buaina leh chi tuam a, a sang zaw deuh, a niam zaw deuh om thamtham a. Huan huai hon tuntu bangbang hiam leng a om a. I hinkhua thil tuah lohsapna bang hi thei, relationship a numei pasal kal a ginomlouhna ziak khenkhatte hi thei, thil tuamtuam tamtakte'n i hinkhua buaina lungkhamna hon tung thei a. Hileleng hiai hun chiang a bangchibang huaite maituah i hiam chi in kha i maban saupi a gen a nei a. Huaiziakin, den a i chih mah bangin huai bang thil ana tuah chiang ua, Pathian toh ana houlimna hun a ana zangte bang kha vualzou ahi mai ua. Huchia Pathian toh houlim khakna, mahni a houlim kha theilou a, midang ana naih kha theite bang hampha zaw sem thei uh, a ziak tuh theihsiamna hon nei thei ua. Huaiziakin counselling i chih chiangin Pathian toh houlim Kha Siangthou kiang a i haksatnate gen khia chih bang leng counselling chi khat ahi a. Huan huchibang i hih theihlouh hun a midang khat toh va houlim, lawm leh vualte khat toh va houlim i chih bang leng counselling chi khat ahi. Hichi'n hon gen tou lai leng, ei lam a haksatna i tuah chiangin counsellor kua hiam khat va naih a, va houlim i chih kha mi phaklouhna ahihkeileh leh, mi'n niam ngaih lou tel di, huchibang a problem nei chia mi'n hon ngaihtuah di kha i lau mahmah mawk a. Mi phaklouhna dan in i ngai, huai kha i hihkhelh mahmah hi. I Laisiangthou ah etsakna khat la lehang ka ut a, huai chu Kumpi David ahi. Sam 32na i sim leh, ka khelhnate ka na im im sungin ka guh leh ka tang teng a ngot gai ana chi a. Im a i haksatnate ei a i kipuak sawm chiangin na kipua zou lou ahi. Huai in decision hoihlou pipi, thupukna hoihlou pipi hon lasak thei ahi. Huan Thukhun Thak a leng i mu a nungzui Juda bang Jesu ana zuak kha a. Kisik taktak ahihleh Jesu toh houlim ding, huai a solution pe thei a kiang a om zen pi, na na houlimpih hi kha mahmah leh ama decision na na lou. Huaiziakin i haksatna i tuah chiang a midang toh houlim i chih hi zumhuai hetlou ei a dia damna na na hi zaw ahi chih pen i muh poimoh i sa mahmah. Huan khovel za zaw deuh a i hon et leh, ei tulai khovel i hon et leh, tulai a minthang mahmah Prince Harry kichi bang, Angelina Jolie te, Brad Pitt i chihte khong counselling hoihtak na na nei a, hinkhua thil tuahte ziak a kingaisia leh lungkham a om a, counselling ziak a dam ka hi chi a puang khia khovel zak dia na na pau khia mite i mu thei ahi. Huaiziakin counselling nei a haksatna i tuah chiang a mi kua hiam khat va naih a va houlim i chih hi ana zumhuai dek lou in chin, pilhuai mahmah thil ana hi ahi chih hi. Tuni'n tuailaite hin kuapeuhmah haksatna tuakte'n thei leng uthuai i sa. Jesu'n leng leitung a hongpai mangsan a puan khiak in Luka bung 4 chang 18 ah hichi'n ana gen a. Lungtang kitamkhamte tungding ding, lungsim leh sa a kibalkham a kitatnen gawpte tuamdam kik dia hongpai ka hi a chi a. Tuni'n huai tuamdamna hi mihingte'n i ministry leh ei mahmah leh i kitapkham gawp chiang a tuamdam kik ding hi a poimoh mahmah hi. Huaiziakin huai tuamdamna neih theih ding i Laisiangthou leh hon gen a, Hong pai un nou lungkham leh puak gik pote hon chi a. Tun Pathian kiang i haksat chiangin ei mimal in leh i naih thei pah khol kei sek a. Hon thumsaktu ding bang, hon houlimpih ding bang i poimoh a. Ei chauh a i ding theihlouh hun, i buai hun chiangin a, ei kua hiam khat hon panpih thei ding a i va naih a, counselling ding hiam, panpih ding, thumsak ding a i va naih pen hi zumhuai mahmah lou leh i Laisiangthou a leng Jesu'n a nasep, Jesu mahmah in leh haksatna tawpkhawk a tuah ni a Jesu nungzuite kiang a hon thumpih ve ua, hon thumpih ve ua chia Gethsemane huan a na thum. Huai hi zumhuai lou. I Toupa Jesu leh panpihna na ngen a, huchiin angelte hong kumsuk ua, a hon hihhat ua. Tuni'n ei mahmah in leng, i mihinpih lawm i vual hiam, pastor hiam, counsellor khat hiam, tuailai makai ahihkeileh heutu kua hiam khat, ahihkeileh i muan kua hiam khat kiang a haksat i neih chiang a i tai ngeingei ding, huai hi zumhuai hetlou ahi. Huaiziakin counselling i chih hi zumhuai kei a, huan a zahlak huai ahi zenzen kei a, pilhuai mahmah leh i tun ding kik theihna ding a haksatna i tuah chiang kal di poimoh mahmah zaw hi chih hi theihna, haksatna lungkhamna i neih chiangin a, counselling di lin hetlou hi in a, a poimoh bangbang in a delh thei ni chih hi tuni a i kingetna leh i kitheihsak uh ahi a, Toupa'n a hon vualzawl chiat hen. Tua video i na et khit tak mah bangin a, counselling kichi thil zumhuai hetlou ahihdan i na thei ta a, ning kitel, panpihtu poimoh mahmah na hih leh, Pethuel BYF in hon panpih ut gige ka hih man un, hiai a contact number kipete dial lechin, hiaite tungtawn in a nang adingin hun lemtang ka hon bawlsak thei gige ding uh.